Gabe majalah horas ditupa amat tanah martua de bata. Tongon tutu diari sadarion las nirohatta di bala di partikianon. Di hamuna hahabar hudul nami apala tongon di bagasa partikianon. Tohoma itu tu di bagasa tikion. Godang do tajalo sinamot ni ima borutai. Jadi di bagasa partikianon las rohanami. Asa nagabe sisada anak sisada boru hitatong di hamuna hahabar hudul nami. Asa toho sonen tua bolo hamu atok jolo hami mana nagabe nang diput. Suang songoni matu molo hami di jolo haum atong nagabe di jolo. Jadi di bagasa partikianon otik sosa dia be naboi pasahaton nami songo sinamo ni borutai tu hamuna hahabar hudul nami. Asa dohono nami songon hata si tua di damadok. Si titi masih gopa golang-golang pangarahuna. Otik sosa dia be noeng naboi patu pon nami marhite sinamo ni borutai. Tuhan debatama namanggohi pasu-pasuna. Asa opi amang pande nami. Ya, Naik namoton Gabi. nai mahabar hudul nami. Asa baik kauma kena hobar tusi musik nai. Jadi mau lihat mah dia mata karding gabasai, Coba sana matika. diari na denggadon, diari na ulion, Ini kurang ini. Roma hamu anggi parudul nami, ada botok kami ha parudulmu. Diari na ulion, dilihat kamu do tuhami. Sebagian sinamot na di jalo hamu sian burta di pasatau mu kami gabe songot titi marakup. Jadi mulai sadarion gabe martutur maita, hok maita di patur totorota. Jala dilihat kamu se ai si tio molo mula kami sian gedungon omma gabi no nani perdalanan molo mau asami. Jadi gabi sisa daburu maita di burutta. Maro. Jadi dono ma hot pen na jabui hot doi mar dulang-dulang. Sian dia be bere mangala boru tong doi boru ni dulang. Emma tutu. Jadi diho bere jala mau ingin pasu meta tutuan kami songot tulangmu sayang giat ma hamu hatop tuan anak tua boru tujulan neron asa dokonom ma tubuh lak ma tubuh sikorum dulu ni purba tua tubuhan anak ma muna bere boru asa ungdonganmu sahur ma tua emma tutu songon nidok ni anggi paudul nami laking molo di hutan nami boru tau gabe boru ni sitioma molo di hutamu boru samo sirma. Gabe. Jadi mulai sadarion molo adong ulau mu pang boru mu si hobing kamu ma di jolo kami ma di puli suang songon ini harus beli na molo kami di jolo kamu ma gabe di puli soni ma hata asian kami mau lihat ma. As ujungi hamu mak. Oh? Musik. Diamu pada nami. Gabi mang gabi. Baik kamu mah musik na obar tu sih. Satabi amang raja bolot. Satabi inang sori barat. Satabi di habuna. Otang adong asahuta. Narotu pesta uju. Di anak namiyo. Nungau nur behabi. Dohot pangorwot. Pada potop kamu. Tulang di pangoliot. Nanaing pasahaton. Titip marakupo. Narotu jolo
Sai ho